Ди гъащӏэр апхуэдэу зэхэлъщи, къуажэ къэс иӏэжщ зэрыгушхуэ и бынхэр. Сыт хуэдэрей жылэм и цӏэр фӏыкӏэ ӏунуми, къемыкӏу гуэр хужаӏэнуми зэлъытар абы и цӏыхухэращ. Тхыдэ къулейкӏэ гъэнщӏа Хьэбэз къуажэ и гъащӏэ лъагъуэ къикӏуам гъуэгуанэкӏэ уеджэ хъунуи къыщӏэкӏынщ. Шэч зыхэмылъыр аращи, Хьэбэз къуажэми иӏэщ зэрыгушхуэ и бынхэр. Апхуэдэ зыщ и жылэм, и хэкум, и щхьэхуитыныгъэм щӏэзэуа Мыкӏытӏэ Щыхьымбий Ильяс и къуэр. Нобэм Хьэбэз къуажэкум щыӏэ паркыр хъупащ цӏыху зэӏущӏапӏэ. Сытуи бжьыхьэ махуэ гуапэт мы жэпуэгъуэм и тӏощӏрэ езанэр. Лъэпкъым и бын пажэхэм халъытахэм я фэеплъхэр здыщаухуэ утыкур къызэщӏэушат нэхъыжьхэри нэхъыщӏэхэри зэдэуэршэрхэу. Хьэбэз куейм щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэ пажэхэм ящыщ Мамхэгъ Зуридэ и хэзыгъэгъуазэ псалъэхэм деж Мыкӏытӏэ Щыхьымбий и лӏыхъужьыгъэ дамыгъэхэри къеӏуатэр, Щӏыхь орденым и етӏуанэ, ещанэ нагъыщэхэр, Хэку зауэм, Вагъуэ Плъыжь орденхэр, медаль зыбжанэри къегъэлъагъуэри, мы усэ сатырхэри къегъэӏур. Хахуэр сыт щыгъуи хахуэщ, цӏыхур сыт щыгъуи цӏыхущ. Зи цӏэ ираӏуэ лӏы хахуэри ныбжьыщӏэу зэгуэрым щытащ. Ди щхьэр нобэ щӏэдгъэщхъыр цӏыху щӏэблэм къыщхьэщыжащ. Мис апхуэдэу гуфӏэгъуэ пэкӏур ежьэжа мэхъури, япэу псалъэ иратыр Хьэбэз жылагъуэ администрацэм и тхьэмадэ Туаршы Беслъэн. В истории нет страниц, которые можно просто взять и перевернуть, перечеркнуть и забыть. Ди Хэку зауэ иныр тхыдэ напэкӏуэцӏ телъыджэхэм ящыщ зыщ, атӏэ зэгуэрми кӏуэдыжынкъым Текӏуэныгъэ Иным и май махуэ жыхуаӏэр гъунэгъу къэзыщӏахэм я лӏыгъэр. Абыхэм ящыщ зыщ ди къуажэгъулӏ Мыкӏытэ Щыхьымбий и лӏыхъужьыгъэ гъащӏэр. Нобэрей ди зэхыхьэр илъэс блыщӏрэ тху ижькӏэ дызэзыгъэплъэкӏыж зэманым щӏалэщӏэм щызэрихьа и лӏыгъэмрэ и гуеигъэмрэщ къыхуэзыхьар. Арати, Мыкӏытӏэм и фэеплъыр мыбдеж щыухуэным и жэрдэмщӏакӏуэхэм я къыхэлъхьэныгъэр ди жылагъуэ советым ядиӏыгъри, ар ухуэным хуэгъэза унафэ къихьауэ щытащ. Икӏи ди щӏэблэр екӏуу гъэса хъуным хуэлэжьэн ӏуэху телъыджэщ нобэ зэфӏэтх ӏуэхугъуэр, жиӏащ Туаршы Беслъэн. Хьэбэз районым зауэмрэ гуащӏэдэкӏымрэ къару зэщӏэузэдахэмрэ я ветеранхэм я советым и тхьэмадэ Туаршы Назар я пашэу шууей телъыджэ Мыкӏытӏэ Щыхьымбий и къуэрылъху-пхъурылъхухэр зэгъусэу фэеплъым и тепхъуэр щхьэщахри ӏуплъэгъуэ бэлыхьыр къагъэнэӏуащ икӏи абы пэкӏум хэт псори ӏэгуауэшхуэкӏэ пыкъуэкӏахэщ. Адэкӏэ псалъэ иратыр Хьэбэз муниципальнэ райсоветым и тхьэмадэ Тэмазэ Рэмэзан. Заслуги Шыхьамбий, мы прекрасно видим, какой он был человек. С храбрым человеком, который прошел всю войну и участвовал во всех таких боевых действиях. Вот сейчас я вышел, битва за Москву, за Варшаву, взятие Берлина. Это говорит о многом. Поэтому хочу пожелать, наверное, прежде всего роду Микитовых. Ну, спасибо за такого сына, спасибо всему роду. Мыпхуэдэ зэхыхьэхэм езым я пщӏэрэ я щӏыхьрэ щаӏэжщ ди къуажэ динырылажьэхэм. Арати, Хьэбэз жылэ и ӏимам Тхьэкъуахъуэ Мухьэмэд мыпхуэдэ ӏуэхугъуэр къызэфӏихащ. Уи цӏэкӏэ цӏыху къомыр къызэхуэсауэ псори щӏыжаӏэр фӏыуэ дунейм утетащ, зауэми илъэситхукӏэ уахэтащ, жэщ махуэ имыӏэуи Алыхьу дыкъэзгъэщӏам зы фӏы гуэрэ щыӏэмэ, Алыхьым къыплъигъэс. Дыкъыщӏызэхуэсар Уи цӏэкӏэщи, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам жэнэтым и дахапӏэр къыуитыну долъэӏу. Ияка нагьбуду уэ ияка нэстагьин, ихдина ссиратӏэ мустакъим сиратӏэ лэзинэ ангьамта гьэлейхим, гъайрил магъдуби гьэлейхим уэладдаллин. Амин. Алыхьышхуэр аразы зыхуэхъуным ящыщ уищӏынкӏэ солъэӏу, я Алыхьышхуэ. Утыкум къохьэр Хьэбэз районым зауэм гуащӏэдэкӏым къару зэщӏэузэдахэм я ветеранхэм я советым и тхьэмадэ Туаршы Назар. Сегодня открываем памятник выдающемуся участнику Великой Отечественной войны, нашему земляку Микитову Шахамбую Ильясовичу. Когда началась Великая Отечественная война, ему было 21 год. Занщӏэуи къыжытӏэн хуейщ Мыкӏытӏэ Щыхьымбий Москва и ӏэгъуэблагъуэм нэмыцэдзэр щызэхэкъутэным щехъулӏапэу зэрыхэтар. Абдежращ Щыхьымбий и япэрей лӏыхъужьыгъэ дамыгъэр къыздратар икӏи ди къуажэгъу телъыджэр Берлин дэзыша лӏыхъужьыгъэ гъуэгур илъэсиплӏкӏэ икӏуфащ. Апщыгъуэми шуудзэм и гвардием и къэзакъ полк щӏэращӏэм деж и къулыкъур щрихьэкӏащ. Щыхьымбий лӏыхъужь наӏуэщ икӏи текӏуэныгъэм и дамыгъэщ, жиӏащ Туаршы Назар. Адэкӏэ псалъэ ещтэр адыгэхэм я нэхъыжь хасэм и советым и тхьэмадэ, медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Даур Борис. Здесь молодое поколение, школьники. Мне посчастливилось знать Шахамбия Ильясовича. Вам в этом плане не повезло, потому что на сегодняшний день В целом даже по району нет ветеранов войны. К сожалению, они ушли в мир иной. Мы желаем им там, пусть будет им пухом земля. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ ар сощӏэжыр. Дэ дыкъыщытэджым ди адэр щыӏэтэкъым. Зы бжьыхьэ дэмыкӏыу пхъэгъэсын Щыхьымбий къытхуишэу щытащ. Еджапӏэм дыщӏэсу лӏыхъужьыгъэм и сыхьэтхэри дагъэджт. Согугъэр ахэр иджыри щыӏэу, ауэ сигу къокӏыжыр. А лӏы къабзэкӏейр ди пщӏантӏэ къыдэмыхьэу блэкӏыу щытыгъакъым. Ди адэри къэкӏуэжауэ, ди анэри ари имылъагъуу блэкӏтэкъым ди пщӏантӏэм. Ар фӏыуэ си гум къинащ. Абы къинэмыщӏауэ езыр Мыкӏытӏэхэ яйуэ щытами и щхьэгъусэ Фӏыцӏэ ди шыпхъуу щытащ. Дэ Даурхэ ди малъхъэм щхьэкӏэ диӏэщ гушхуэныгъэ, жеӏэр Даур Борис. Тхакӏуэ Даур Муси яхэтащ къуажэлӏ хъыжьэм и фэеплъыр нэӏурыт щӏыным зи гупсысэ хэзылъхьахэм. Хьэбэз цӏыху куэд къыдэкӏа Хьэбэз и цӏэри, лъэпкъым и цӏэри фӏыкӏэ ягъэӏуну. Дрогушхуэ абы. Абы ящыщ зыщ Мыкӏытӏэ Щыхьымбии. Дригушхуэ къудейкъым. Ар я гъащӏэр, я ӏуэху еплъыкӏэр, я дуней тетыкӏэр нобэ къэтэдж щӏэблэм щапхъэ зэрыхуэхъуну райсовет ветеранов войны и труда Туаршы Назаррэ Адыгэ Хасэ, къуажэ хасэмрэ дызэхыхьэри, Положение дгъэхьэзыра, положением къинэмыщӏауэ оргкомитетыр зэхэтша, мис мыуэдэ ӏуэхугъуэхэр зэредгъэкӏуэкӏынум. Нобэ мис мы Щыхьымбий и фэеплъыр зэрызэӏутхар абы и зы ӏуэхущи, зы лъэбакъуэшхуэ тчауэ солъытэ. Мы ӏуэхум хэлэжьыхьахэми Тхьэ фигъэпсэу яжесӏэну сыхуей, егъэлеяуэ жыпӏэми сыгъуэщэну къыщӏэкӏынкъым Хьэсин мис мы ӏуэхур нэзгъэсыжар. И си псалъэ кӏэщӏ сщӏынщи, куэд щӏакъым си тхылъ къыдэкӏа, адыгэ унагъуэцӏэхэм тепсэлъыхьу Щыхьымбий и цӏэр итщи, си гуапэу Щыхьымбий и щӏалэ Щамил хуэзгъэфэщэну сыхуей и унагъуэм щызэрахьэну. Жылагъуэ ӏуэхум бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэм пщӏэрэ щӏыхьрэ щиӏэщ Даур Мухьэмэд. Сэ Щыхьымбий щхьэкӏэ жысӏэнура абы адэкӏэ. Сыдэлэжьа совхозым дей 68-й годым сыдэлэжьа абы къыщыщӏэдзауэ. Егъащӏэм Щыхьымбий ауэдэ щӏыбагъ иӏауэ, ауэдэ наградэ иӏэу, е моуэ и щхьэр иӏэту, е мыхуэдэу. Хуабжьу ауэ къызэрымыкӏуэу цӏыху скромну щыта. Е сэ сымыхуэдэти, е сымырати, жоуэ и щхьэр еджа хуэдэу щымыту. Итӏанэ хуабжьу фызабэхэр апщыгъуэм куэд псэухэт, иджыри фызабэу къэнахэми, ар зэрыщыту ицӏыхут. Абыхэм зэ ящӏэупщӏэт, кӏуэт, ябгъэдыхьэт. Сыт, мис мыхуэдэ, мыхуэдэ жоуэ ахуэдэ гулъытэ иӏэу ахуэдэу щыта. Нтӏэ, мис мы орден славэр третьей степень, это самое, первой, второй сей зэратар 46 тысяч по всему Советскому Союзу. А 46 тысячым Щыхьымбий яхэтщ. Ар щӏэзэр ар куэдым хуагъэфащэтэкъым а мыстыр, а орденыр. Ара сэ адэкӏэ сызыхуэныр хуейра. Тхьэм зэ мис абы Щыхьымбий нобэ Алыхьым и шыкуркӏэ бын куэд къыщӏэна и бынхэм я быныжхэр щыӏэщи, зэрыгушхуэн яӏэщ, я щхьэр ину ӏэтауэ мис мыра, ди адэр, ди адэшхуэр, ди адэм, ди адэшхуэм и адэр жоуэ абыхэм нэса ныбжь нэсауэ яӏэщи, Тхьэм мис абы и дамыгъэр зихуэдэр яцӏыхужу, адыгагъэкӏи, цӏыхугъэкӏи, сытым и лъэныкъуэкӏи, сыт хуэдэ гуэр ягу къэкӏмэ, мис а я адэшхуэр ягу къэкӏыжу куэдрэ абыхэм кӏэлъыпсэун щӏэблэ Алыхьым ищӏ. Дэри мис мыхуэдэ цӏыхушхуэ къызыхэкӏа лъэпкъхэм дыщытепсэлъыхькӏэ, ди адыгэбзэ къабзэкӏэ дытепсэлъыхьу, дригушхуэу, пщӏэ хуэтщӏу, куэдрэ мис мыхэр мыхуэдэу зыӏэтыфын дэри Алыхьым дищӏ зэгуэр. Аращи, берычэт псоми Алыхьым къывит. Хьэбэз радиом сыщылажьэм щыгъуэ сэ фӏыуэ нэӏуасэ сызыхуэхъуа ди нэхъыжьыфӏхэм ящыщт Мыкӏытэ Щыхьымбий, утыкум сыщраджэм сэри си гупсысэр къыжысӏащ. А лӏыр Хьэбэз дэсу, Хьэбэз зэӏущӏэхэм хэту, цӏыхухэм я гъусэу, гушыӏэу, зэтеубыдауэ, лӏы уардэу, жиӏэнури ицӏыхуу, ишэчынури ицӏыхуу, дэнэ лъэныкъуэкӏэ зимыгъэзами, апхуэдэ лӏыжьу. Зы тӏощӏрыпщӏ гуэрэ Хьэбэз дэсахэу къыщӏэкӏынхэ. Ауэ мыр къахэщт. И зэтеубыдагъыгъэкӏэ, и шыӏэныгъэкӏэ, и напэкӏэ, езым и зыӏыгъыкӏэкӏэ. Сыт жепӏэми къыбжиӏэнур ицӏыхуу, ауэ зэ закъуэ е и щхьэ, е жимыӏэпхъэ гуэрэ зыгуэрым хужиӏауэ, и щхьэ иӏэтауэ, и щхьэ игъэлъэпӏауэ, уэлэхьи мыр зи махуэ хъер сымылъэгъуа. Ауэ и псалъэр ӏут, жиӏэнур ицӏыхут, зызэрищӏынури ицӏыхут. Лӏыгъэшыгъэкӏэ абы и гъуэгуанэм Нэзар дей къыщыщӏэдзауэ хуэмурэ теӏэбахэ, ауэ узыфӏэмыкӏыну лӏыгъэшыгъэ хэлъа, куэдми ар зэрабжыр ара. Абы тепсэлъыхьу лӏыфӏ ӏэджи слъэгъуа сэ. И лӏыгъэкӏэ, и дунейкӏэ, и гуащӏэмкӏэ. Гуащӏэшхуэ зэрыхэлъам шэч къытепхьэ хъунукъым. Атӏэ Хьэбэз удэкӏыу, шым утесу, шым утесу Берлин удыхьэн жыхуэпӏэр ауэ щыткъым. Москва щӏыналъэм дей ар зыхэтахэм тэрэзу феплъыжи, абдей итщ а полк зэхуэщӏауэ ар зыхагъэхьауэ щытар. Абы псори хэтакъым, псоми хэтынуи хуитыныгъэ яӏакъым, ауэ ӏуэху щэхушхуэм епхауэ Москва дей гуащӏэ щызыгъэхъам Щыхьымбий яхэта. Мис ара нэхъыщхьэр. Ди псыхъуэм апхуэдэлӏ зыбжанэ къыдэкӏами, ауэ мис Хьэбэз и щӏалэ, Хьэбэз и бын, Хьэбэз и лӏы телъыджэ. Ар ди напщӏэм ену телъын хуей, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр. Мы дунейм зы пэж вцӏыхуну фыхуеймэ, мы дунейм зы дахэрэ зы лъапӏагъэрэ флъагъуну, фщӏэну фыхуеймэ, мы дэ дяпэ итахэу мис мы дадэр къэзылъхуар. Езы дадэм къилъхуахэр мис нобэм хуэдэу утыкум итщи, мис ахэр фщӏэуэ, ахэм фэ ефплъу. Нобэрей зэманым ӏуэху мышу куэд къыттозэрыгуэри, мис а мышухэм мыбы хуэдэлӏхэрат цӏыхубэр пэӏузыхыр, ауэ мис апхуэдэ фӏым нобэ мис Мыпхуэдэ фэеплъкӏэ пыфщэжащи, лъапӏагъэр фэфей, утыкур фэфей. Хэкӏакъым я псэ лӏыхъужь нэсхэм, зауэшхуэм, лӏыгъэ зезыхьахэм. Щопсэу хэку иным ахэр жэзуэ, яку лъэщхэр, мафӏэу зэщӏэнауэ. Мэбауэ ахэр псэ япыту, мэпсэу лӏыхъужьхэр дэ къытхэту. Федаӏуэт, цӏыхухэ, фэ гупсэхуу, фэеплъхэм жаӏэр зэхыбохыр. Зэфӏэтщ сэлэтхэр сыну жауэ, зэфӏэтхэщ лӏыхъужь нэсхэр уардэу, щӏым, мамырыгъэм плъыр хуэхъуауэ, фысакъыт цӏыхухэ, жаӏэ хуэдэ. Мэбауэ ахэр, псэ япыту, мэпсэу лӏыхъужьхэр дэ къытхэту, федаӏуэт цӏыхухэ, фэ гупсэхуу, фэеплъхэм жаӏэр зэхыбохыр. Мыкӏытӏэ Владимир Хэку зауэшхуэм иужь къэхъуахэм ящыщ зыщ. Ар езым и гупсысэкӏэ, и ӏуэху еплъыкӏэ зиӏэ цӏыхуу дунейм тетщ икӏи нобэр цӏыхуцӏэр зэрыгушхуэ и унэкъуэщылӏым и махуэщӏым иропагэр. Нобэ пцӏы хэмылъу хуабжьу ди гуапэ хъуащ икӏи нэпс тӏэкӏуи щӏэдгъэкӏа жыпӏэ хъуну. Мы дыгъэ нуру гуфӏэгъуэкӏэ къыттепсэр, хьэуа къабзэр дызыгъашэр. Мелуан тӏощӏрэ тху хэкӏуэда зауэшхуэм абы хэта Щыхьымбий нобэ и памятник зэӏутхыу ара зэрыщытыр. Сэ сыхуейщ нобэ зыхуэзгъэзэну фэ цӏыхубэхэм. Тхьэ фигъэпсэу, пщӏэ къытхуэфщӏа, гулъытэ къытхуэфщӏа. Псом япэрейуэ сэ зыхуэзгъэзэну сыхуейщ нобэ дунейм ехыжа Хьэтызэ Кӏэмыргум. Псори къезгъэжьари, инициативэри сытрикӏ, абы и фӏыщӏэщ нобэ мы дызэхэтри сытрикӏи. Щыхьымбий и къуэ Щэмелрэ Хьэтызэрэ зэрыныбжьэгъушхуэу школым зэдеджауэ щыта. ӏэнэм зэбгъэдэсу къызэрежьа щӏыкӏэрикӏ, нэмыщӏрикӏ апхуэдэ ӏуэхущ. Хуэфэщэн. Хуейщ памятник хуэдгъэувыну жери, абы и инициативэкӏэ мис мыр къежьауэ щыта апщыгъуэм. Нобэ Шыхьэмбий и цӏэр фӏыкӏэ идоӏуэ. Цӏыху щабэу, цӏыху гурыхьу, тхьэмыщкӏэхэм ядэӏэпыкъуу, защӏигъакъуэу и псэукӏэр ара зэрыщытар. Мес си анэшхуэр илъэсищрэ тхум дунейм ехыжа. Сыт щыгъуикӏи ди дей тхьэмахуэм дей зэ нэмыкӏуэмикӏ тӏэу накӏуэу щыта. Си анэшхуэм сыт щыгъуикӏи бгъэдэст, епсалъэт, нэмыщӏ. Абы жаӏэхэм, нэмыщӏхэм, мис абы и ӏуэрыӏуатэхэмкӏэ дэ щӏалэгъуалэр дыгъэтэджауэ ара зэрыщытыр. Нобэ сэ Шыхьэмбий и цӏэр щӏисӏуэн фӏыкӏэ сызыхуейр ара. Си анэшхуэм уэсят къыхуигъэнауэ щыта, Шыхьэмбий, дэ нэхъыжьхэр нобэ дунейм дехыжми, мы щӏалэгъуалэхэм дунейм утетыхукӏэ мыхъумыщӏэ йомыгъащӏэ, гъуэгу захуэ тегъыхьэ. Мис абыкӏэ сыпщогугъ, жери. Гъуэгу махуэ, гъуэгу захуэ дытригъэхьауэ ара сэ къызэрысщыхъур мыбдежымкӏэ. Нобэ мис мы къекӏуэлӏахэм псоимикӏ Тхьэ фигъэпсэу жызоӏэ сэ. Бэрэчэт бесын, хэт и унагъуэкӏи, хэт и лъэпкъкӏикӏ, гуфӏэгъуэрэ, нэмысрэ, къухьэнрэ диӏэу Тхьэм куэдрэ дызэригъэлъагъухэ. Тхьэшхуэм и ӏэмыркӏэ Мыкӏытӏэ Щыхьымбий и пщащитӏымрэ и щӏалищымрэ я быныжхэр мы гъащӏэм щохъулӏэхэр, и пщащэ Заремэ еджагъэшхуэщ, экономикэ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидатщ, зэдалъхуахэм къабгъэдэкӏыу ар пэкӏум къыщыпсэлъэн хуейуэ къалъытащ. Сегодняшнее мероприятие открытие памятного бюста нашему отцу Микитову Шахамби Ильясовичу. Мы, его семья, дети, правнуки, внуки, воспринимаем данный акт памяти нашему, о нашем отце, дедушке, прадедушке, как народную память и гордость за нашу Родину, за всех солдат. Этот памятник – олицетворение мужества, героизма, силы духа, проявленной в тяжелейшие военные годы не только моим отцом, но и нашими земляками, нашими аульчанами, родственниками, десятками миллионов соотечественников, перед которыми мы, послевоенное поколение, преклоняемся и благодарим за подаренную жизнь их. Сытми, пэкӏур зэщӏагъэхьа нэужь, къоӏур зауэм траухуа уэрэдым и макъамэ нэщхъейр. Абы щӏэдэӏуурэ Мыкӏытӏэ Щыхьымбий и фэеплъыр удз гъэгъа зэмыфэгъухэмкӏэ ягъэщӏэращӏэр. Иджы адэкӏэ утыкум деж Заремэ и адэм щхьэщэ хуищӏам иужь, хуэмурэ фыкъыхэдэӏуэнщ и анэбзэмкӏэ къытхуиӏуэтахэм. Нобэ махуэ лъапӏэ сэ си дежкӏи, си унагъуэм я дежкӏи, лъэпкъым я декӏи, къуажэм я декӏи. Си адэм хуэдэ куэд къуажэми дэсщ, ахуэдэу уатепсэлъыхь хъуну, мыпхуэдэ бюст яхуэбгъув хъуну, ауэ си адэм и насып къихьащи, ар хуагъэувыну. Абы дыщогуфӏыкӏ, ди щхьэр ину тлъагъужа нобэ. Цӏыху куэди къекӏуэлӏахэ, Тхьэм псоми тхьэгъэпсэу яхудощӏ. Алыхьым гукъеуэншэу, зауэ жыхуаӏэр дымылъагъуу, ди лъэпкъкӏи, ди унагъуэкӏи, ди къэралкӏи Ахуэдэ гукъеуэ, ахуэдэ нэщхъеягъуэ, ахуэдэ гуӏэгъуэ зауэм къыпыкӏхэм яужь дымылъагъуу дунейм дытригъэтыну ара сызыхуейр. Лъэпкъым зыкъытщӏагъэкъуа нобэ хуэдэ махуэм, администрацэхэм зыкъытщӏагъэкъуа, гъунэгъухэм зыкъытщӏагъэкъуа, ӏыхьлыхэм зыкъытщӏагъэкъуащи, псоми тхьэгъэпсэу яхужызоӏэ. Алыхьым куэдрэ мамыру, гукъеуэншэу, узыншагъэ быдэ яӏэу тетыным ящыщ зы дыпщӏыну сынолъэӏу. Ди Хьэбэзыр фӏыуэ долъагъу, ди Хьэбэзыр культурэм и курыкупсэ жыхуаӏэм хуэдэу ара адыгэм дей Къэрэшей-Шэрджэсым исыр зэрыщытри, телевидение жыпӏэми, культурэм исым дей ди Хьэбэзым яй жыпӏэми, хуабжьу а темэ память о поколении народа, поколении советского народа, о поколении героев, о поколении людей, которые прошли войну. Ахэр куэдрэ къаӏэтри, ахэм тхьэгъэпсэу отдельно яхузощӏ. Ахэр зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым, ди гум илъын хуей. Абы нэщхъеягъуэу ялъэгъуар дэ ди быным ямылъагъужу, абы ӏеягъуэу я фэм дэкӏар ахэр ди сабийхэм, ди бынхэм я фэ дэмыкӏыну апхуэдэу дыхуейщи, псори абы хуабжьу дегупсысыну сыхуей. Ара нэхъ куэду сызэгупсысыр нобэрей махуэкӏэ. Тхьэм игъэпсэухэ псори къекӏуэлӏахэри, псалъэ. ӏэфӏ куэд къыджезыӏахэри, ягу фӏыуэ къызэрагъэкӏыжахэри, псом, псоми, псоми дахуэарэзыуэ, псоми Тхьэм игъэпсэухэ. Хьэкъун Мухьэмэд щӏэныгъэлӏщ, хэгъуэгу тхыдэр бэлыхьу зыцӏыхущ, бэдаущ лэжьакӏуэшхуэщ, лъэпкъым и бын пажэхэм я дунейр зыхэзыщӏэщ. Мухьэмэд, мис мыпхуэдэу Хьэбэз къуажэкум деж и зыгъэпсэхупӏэ ӏыхьэм кӏапэ гъэщӏэгъуэн гуэрэ къаублауэ къокӏуэ, адыгэ лъэпкъым къыхэкӏауэ, жылэм и бынхэу цӏэ щхьэ яӏэ хъуауэ, жылэр зыгъэлъэпӏа, зыгъэлъэга. Апхуэдэ цӏэ щхьэ мыбы епхын хуей абы и дунейр жыхуаӏахэм мис нобэ Шыбзыхъуэ Мутӏалибрэ уэ уи шынэхъыжь дыдэ Борис тхьэмыщкӏэрэ щытыхэти, иджыри зы лӏы бэлыхь и фэеплъ къэуващи, мы лӏы мэхъаджэм хуэгъэзауэ сыт хуэдэ гупсысэхэр къыпхуэушу пӏэрэ, уиӏэу пӏэрэ? Япэрауэ, хуэфащэ дыдэу зы щӏыпӏэм къыщымынауэ, хуэфащэу ягъэува, ар зыщӏа Кӏэмрыгу Хьэтызэ, Щамел мы Щыхьэмбий тхьэмыщкӏэм и къуэр щӏызрилъэфыхьурэ, соукӏытэ жиӏэурэ, Хьэтызэ хигъэзыхьурэ, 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 сыт хуэдэми иригъэувалӏэри щэ, ищӏа. Япэр фӏыщӏэ зейр Хьэтызэ, къезгъэжьари Хьэтызэ. Ар хуэфащэ дыдэ жиӏэт. Хуэфащэ дыдэ сыту жыпӏэмэ, Щыхьымбий сэ соцӏыхупэ-тӏэ къуажэм дыкъыщыхъуа нэхъыжьыфӏхэу Щыхьымбий куэд жиӏэу щытакъым. Ауэ апхуэдизкӏэ и дуней тетыкӏэкӏэ, и нэгукӏэ адыгэлӏт ищӏэ, апхуэдизкӏэ. Дэнэкӏэ зимыгъэзами щэ, фӏы фӏэкӏа и яужь къинакъым. И унагъуэкӏэ зэгуэрым и ӏей жаӏакъым, ифӏ фӏэкӏа. Мис мыдей зэрыжаӏауэ щэ, адыгэм хабзэ дахэ дыдэ диӏэу щыта япэм, фызабэхэм зыхуэныкъуэр къацӏыхуу, абы зыхуэныкъуэр хуащӏу. Икӏэ дыдэу къуажэм лӏы къыдэнэжа а хабзэр зезыхьауэ щытар ара Щыхьымбий. Сэ ди анэм и адэ тхьэмыщкӏэм мэкъу дригъусэу дыщӏалэжь цӏыкӏуу дыщеуэкӏэ щэ, ӏэтий дгъэувын хуей жиӏэт. И дригъауэт. Борис тхьэмыщкӏэри сэри дригъусэу деуэт, мэкъуи дгъэувт. Ехьяи ди гъусэт. Мыр сыт мыбы мэкъур мыпхуэдиз щхьэ ди фэм дэпхрэ? Мыр фызабэм ей, мыр фызабэм ей. Абы зыкъыщӏэзгъэкъуэн яӏэкъым. Атӏэ дэ псоми мы сщӏын хуей гъуэгу мыгъуэм ежьэн уэ пщэдей къохъулӏэнур пцӏыхурэ жиӏэт. А хабзэр Щыхьымбий дунейм ехыжыхункӏэ зэрихьа. Адыгэр зыгъэадыгэр апхуэдэ гуэрым. Итӏанэ Щыхьымбий дэнэкӏэ хуэмызами щэ, куэд жимыӏэ щхьэкӏэ, гушхуэ кӏуэцӏылът. Гуей жыхуиӏэм хуэдэт. Адыгэм гуей жыхуиӏэр гу зыкӏуэцӏылъ. А зауэм хыхьэри щэ, псори зэуа, псоми я гуащӏэ, я зэфӏэкӏ зэзэмызи щэ зэфӏэмыкӏи ящӏа. Ауэ Щыхьымбий апхуэдизкӏэ къимыкӏуэту зэуащи, апхуэдизкӏэ къимыкӏуэту. Арщхьэкӏэ сэ сымыра жэуэ зэгуэрым и бгъэм теуӏакъым. Щыхьымбий нэхърэ нэхъ ордени медали нэхъ бэлыхь зиӏэ къуажэм дэсакъым. Ещанэ орден Слава жыхуиӏэри тхылъ ирагъэхьа къратын хуейуэ тхылъыр кӏуэда. Орденищ иӏэ жыпӏэ хъуну, лӏыхъужь цӏэр къыфӏища жыпӏэ хъуну. Аращи, сэ мис Щыхьымбий мыдей и фэеплъыр къызэрагъэувамкӏэ апхуэдизу срогушхуэ, си шынэхъыжь тхьэмыщкӏэр абы зэрыбгъэдэтымкӏэ согуфӏэ. Мутӏалибрэ Щыхьымбийрэ яку дэтщи, согуфӏэ. Сыкъакӏуэурэ сэ си шынэхъыжьым сызэреплъым хуэдэу. Тхьэ сызэрыхуэлъэӏум хуэдэу Щыхьымбий сыхуэлъэӏуну. Сыту жыпӏэмэ, абы ди къуажэри игъэдэха, адыгэри игъэдэха. Моуэ зэплъэкӏыжи, уи цӏыкӏущхьэкӏи тӏэкӏу укъэжэпхъыу щыщӏэбдзами сытми. Сэ шэч къытесхьэкъым, а уи адэр жэщи махуи уи нэгум зэрыщӏэтым къыхэкӏкӏэ, уи ади уи ани зэрыжаӏэу. Ауэ езым къыбжиӏэу щытахэмрэ уэ уи дуней еплъыкӏэмрэ Дауэрэ зэхэплъытэжрэ? Сэ куэдым къызжаӏэ, Заремэ, уи хьэлэлагъым дыщыбгъэдэткӏэ ди щхьэ мыгъуагъэ худегъэхьыж къызжаӏэ. Куэдрэ сыт апхуэдэу щӏыжыфӏэр, аракъэ узэрыщытын хуейр жызоӏэ. Арщхьэкӏэ арауэ къыщӏэкӏынкъым псори зэрыщытыр. Тӏэкӏу зыгуэрэ нэгъуэщӏ гуэри нэгъуэщӏ гуэркӏэ гупсысинкӏи мэхъу, ауэ Мис а хьэлыр сэ къысхэзылъхьауэ къэзыбжыр си адэрауэ къысфӏощӏыр. Сэ сыкъызэрыхъурэ слъагъур мис ди хьэблэм дэс фызыжьхэр псори я щхьэгъусэхэр ямыӏэжу, зауэм хэкӏуэдами, дунейм ехыжами, мис апхуэдэу щыта. Итӏанэ ӏыхьлы диӏэхэми апхуэдэ къабзэу нанэ, дадэхэм Псоми ящхьэщытт, псоми иӏэр нэст, мащӏэми куэдми зыгуэр яхуимыщӏэну ӏэмал иӏэтэкъым. ӏэджэри сигу къокӏыж и гу зэщӏэщӏа иӏэмкӏэ пщыхьэщхьэ хъумэ, кӏуэти зыщӏыпӏэ дей мэкъу тӏэкӏу зыгуэрхэм еуэти, къишэт. Къишар мамэ къишэмэ, мэл жэмхэм язгъэшхынкъэ жыхуиӏар, пари имылъыжу къэкӏуэжт. Дэнэ удэкӏати къэпхьыну, удзыр къэпшэну удз хъарзынэ жытӏэу ахуэдэу, мор къыспэщӏэхуати, мобы еста, мобы зы ӏэмбатэ еста, мыбы зы ӏэмбатэ еста жу ди унэм къынэсыжыхукӏэ зыри иӏэжтэкъым. Мис ар куэдрэ сигу къокӏыж. Мис ноби жаӏэ ар ахуэдэу а хьэл-щэныр зэрыхэлъари, цӏыхум я гум ахуэдэу фӏыуэ къинэжащи, Тхьэм игъэпсэухэ. Мыр хэт кърихьэжьами Тхьэм игъэпсэу. Нобэ мыбы тӏэкӏу сытебэкъукӏыну жысӏэну сызыхуейр ара. Хьэбэз Щыхьымбий хуэдэ дэскъым жысӏэмэ пцӏы соупс. Уэлэхьи, щӏалэ куэд зауэм апхуэдэу лӏыгъэ зэрахьауэ диӏэкӏэ. Абы щхьэкӏэ жысӏэнур сыхуейр ара. Ялыхь, унафэр аткӏэ ирикӏуу мис мыдэ ягъэува сын бжыгъэм къыбгъурыувауэ а зыхуэфащэ куэд диӏэщи, Алыхьым нэрылъагъу тхуищӏ. Яхуэфащэр действительно диӏэхэщ. Абы аткӏэ жысӏэну сыхуейр ара. Щыхьымбий-тӏэ икӏи мыст лъэпкъ щыхъукӏэ укъуэдия уохъу, дэ ди гъунэгъухэм щыщти, икӏи дызэгъунэгъуу дыпсэути, сыцӏыкӏукӏэ ӏэджэри сыбгъэдыхьэти, хэт игу къэкӏыу зауэм ущыӏати сытти жоуэ деупщӏтэкъым. Езым мыхуэдэ зесщӏати, мыхуэдэ къэсщӏыжати жоуэ щхьэщытхъу лъэпкъ ну зэи гу лъыстакъым. Гу лъыстэн щыщӏэздзар нэхъ сыкъыдэкӏуейуэ, мис митингхэр ящӏу щыту, итӏанэ Щыхьымбий мыпхуэдэти къыхэдэжти жоуэ си щхьэкӏэ згъэщӏэгъуэжт игъэхъа ӏуэхухэр иужькӏэ къыщыщӏэщкӏэ. Абыкӏэ жысӏэну сыхуейр ара, хуэмыфащэу нобэ псэлъэпари жаӏауэ сэ зэхэсхакъым. Дэ ди зэманым щыгъуэ зауэм хэтахэм дыщӏапӏыкӏа жыпӏэ хъунэ. Пщӏэшхуэ яхуэтщӏу, ну, мыст таурэ жыпӏэн, таурыхъхэм зэритым хуэдэу ахуэдэу къытщыхъуу щыта. Нобэрейхэм ахуэдэу ящӏын щхьэкӏэ мыхэр къызэӏуамыхми, школхэм ящӏэр сэ сцӏыхукъым, сэ срихьэлӏэж мыгъуэкъым, ауэ сын зэӏухым темыухуами, мис апхуэдэу щӏапӏыкӏыну сыхуейт. Уэ дадэ зымылъэгъуахэм уащыщщ, дадэ и къуэрылъхум уащыщщи, дадэ дауэрэ уигу къэкӏрэ, дадэ хуэгъэзауэ сыт къыпхуэушрэ уэ? Сэ цӏыкӏу лъандэрэ си дадэм и цӏэри къызжаӏэ фӏыуэ ӏэджри. Хэку зауэшхуэм зэрыхэтари, цӏыхуфӏу зэрыщытари, лэжьакӏуэу зэрыщытари псори къызжаӏэурэ сэ цӏыкӏу лъандэрэ сыкъэтащи, фэи цӏапӏэу изоплъ, согуфӏэ абы сыкъызэрытекӏари, согушхуэ апхуэдэ дадэ зэрызиӏэр, апхуэдэу адэшхуэ жоуэ зэрызиӏэри. Лъэпкъым нэхъыжьу зэрыдиӏэр, лъэпкъым дызыгъэгушхуэу дадэ хуэдэу защӏэхэщи псори Алыхьым жэнэт кърит жысӏэну сыхуейт, зэрызмылъэгъуам щхьэкӏи тӏэкӏуи гукъеуэ, сыкъэмыхъу щӏыкӏэ дунейм ехыжат. Мис иджы ӏэщӏагъэ бгъуэтауэ дунейм утетщи, А ӏэщӏагъэм ухуэлэжьэнымрэ уэ уи нобэрей дуней лэжьыкӏэмрэ дадэ и дунеймрэ гупсысэкӏэ зэппхыф? Даже гъунэгъуу зэбгъэдэткъым. Дадэ къигъэщӏамрэ сэ схуэдэ ӏэщӏагъэ симыӏэми зыкӏи зэтехуэфынукъым. Дадэ зыгуэрым жиӏауэ. Дунеишхуэ къигъэщӏа, дунеишхуэм илъэгъуа псори сэ щӏызодзэ къудейри, даже си адэшхуэм зыгуэрым жаӏауэ сыбгъэдэту апхуэдэу зыслъытэкъым. Слъэӏэсыным куэд щӏапӏэ сиӏэ иджыри. Ауэ улъэӏэсыну ухуейкъэ? Слъэӏэсыну сыхуейт. Нтӏэ, улъэӏэсыну къэпщӏэну, гущӏагъщӏэлъ пщыхъуну мис а гупсысэхэр уиӏэмэ, сэ ара сызыхуейр. Уей, сиӏэкӏэ икӏи сиӏэ, согупсыс сызэкӏэлъыхьэн. Моуэ абы и фэ дыдэр къызэзамыплъынри къызгуроӏуэ фӏы дыдэу, ауэ абы и фэеплъуи моуэ гъунэгъуу сыбгъэдэту мис апхуэдэу сынэсыну сыхуейщи, Алыхьым жиӏэмэ, абы и ужь дитщ. Тхьэшхуэ жиӏэ, Тхьэм мис а уи дадэ хуэгъэза гупсысэр пщӏэмыткӏукӏыу, ар нэхъыбэрэ уи унагъуэми, уи жьэгуми, уи къуэшхэми, къыбдалъхуахэми, щӏалэхэми, пщащэхэми, мис ар уэ яхуэпӏуэтэфу, мис мы нобэрей махуэр куэдрэ-куэдрэ зымылъэгъуахэми яхуэпӏуэтэжу Тхьэм куэдрэ дунейм утригъэт. Упсэу, Алыхьым жиӏэ.